Ko te whare nui o tū Waerea ki te marae o Hui Te Rangiora, ko tahunatia ki te ahi. Anei, ngā waihotanga. Tēnō paurita ngākau i te mea he tēnō taonga e tēnei whare. He taonga ki a mātou me te iwi katoa i roto i tēnei hapori. Pauri ana i tēnā koe e kitia o tō tātou whare pēnei nā. Kei te pokapū o kirikiri noa te whare nei e noho ana. Ko Jack Kiau te tehi o ngā kai kōmiti o tēnei marae. Oi, ai ki ngā primana me ngā fire service he tahuna. He tahuna no reira. Ai, ka waihotia tērā kōrero ki a rātou, but ko rātou kōrero ki a mātou e kai tahuna. Ia mātou te tehi tangihanga katahiko hoki mai ki te kāinga, tuwherau taku pārangi pukamata, ko te pikitia tuitahi ki te ake, ko te tupuna wharenei a tū Waerea, me taku ohorere. I ngā tau 1970s, ka tai atu a Lloyd Whiu ki te marae nei ki te taha o tōna kaiako a haupai puke. Ki reira, ka tūtaki ki a wīkuki kingi, tētehi tohunga whakairo, a te ātairangi kāhu. O tana tono, ki haere atu te akomanga katoa, ki te awhine ia, te tā e te heo ngā kōwhaiwhai o roto i te whare, e te heo ngā tukutuku e rā momo mai, e mahi pai ma te tamariki. E pēnei nā te tangihanga, he wā pauri tēnei, no reira, ko te mea tuatahi, he manakitia ki te manuhiri, ki te whānau, e hara mai, e tangi mai, no reira tērā te mea nui ki a mātou. Me te aha hei tā Jack Kiau, aha koa koriro te whare, ka haere tonu ngā mahi. Ahako rōpū hāhi mai, kura mai, ahako ko wai, ahako nōwhea. Ka whakaeke ta marae, ki reira whakaako wai i ngā kaupapa Māori. Mihi ana ki ngā whānau, ki ngā iwi, tukuna mai i te aroha ki a mātou. E ahakoa he pauri, e nihui ana te aroha e tukuna mai i a mātou tēnei wā. Kaore kore, he aitua tēnei ka rangona e te hāpori whānui. Te kawa pāwra, mā Aukaha.